Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртын вордӥськем пияшез Можга педучилище бере фронтэ басьтӥзы. Ыстӥзы Уфаысь дышетскон дивизие, бӧрысь Ростов улосэ, ожын бырем солдатъёсты воштыны. Противотанковый полк бере, отын котькуд орудиын сизьым мурт расчёт, мон командир орудия луи. Отын вал ини куинез ож пыр потэм адямиос ини, соослэн орденъёс вал ини, одӥгез наводчик орден Красного Знамени басьтэмын вал, мукетыз Красной Звезды, в общем, сыӵе ожез адӟем адямиос. Фронтын ик Василий Михайлов пумитаз яратонзэ. Наталья соку эмсузэр луыса ожмаськиз. Европаын ик гожтӥськизы, сюан каризы. Когда уже мы с Австрии переехали, 6 месяцев жили там, в Венгрию, уже поехали, в 46-м отпуск дают, и нам надо расписаться, и мы поехали в Вену расписываться. Там не было, негде было расписаться. Василий Михайлович Красная Звезда орденэн, «За победу над Германией» медален пусъемын. 47-тӥ арын кузпалэныз Удмуртие берто. Бӧрысь Свердловскысь партшколаез йылпумъяса, «Советской Удмуртия» газетын ужаны кутске. Бӧрысь редактор луэ. Озьы дышетон ӧнерзэ журналистикалы воштӥз. Азьлон ик сыӵе сюрес быръи газетын ужаны, журналист луыны, сюрес быръи шуэме уг лу мынам, соку ӧй вал сыӵе малпанъёс. Вот. Кытчы улон вуттоз, тӥни первой мон, раз педучилищеын дышетски, мынам малпанэ вал дышетӥсь луыны, озьы-а. Василий Михайловен ӵош ужам эшъёсыз сое зэмос кивалтӥсь, рос-прос быгатӥсь ӧнерчи луэмзэ пусъё. Кулэ интыяз чурыт кылзэ вералоз, ужасьёсыз понна дурбасьтыны но быгатылӥз. Егит дыръям, шуом, газетэ материал лэсьтӥ вал, шаерысьтымы одӥгысьтыз ёросысь предприятиын егитъёсын ужез умой уг нуо шуыса. Но озьы луэм, кивалтӥсьсы тодматскем со материалэн но лыктэм, шуом, милям редакцие, Василий Михайловичен пумиськем. Сомында ар ортчиз, Василий Михайлович одӥг пол но со пумиськонэз сярысь, одӥг пол но нокыӵе кыл но со ӧз вера. Россиысь культура удысысь дано ужасен, Быдӟым ожысь ветеранэн, журналистэн но писателен Василий Михайловен люкиськон ортчоз ӵуказе. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.